ang koinai sini amsani nane bagai. Mari blok komiti ni sini pakuk Omid Deborma bonobo haino hayang cobani cibaya paru te aboni logio phai manjaka sini district ni YTF Sabit Deborma bono presiden haina hai bonoba ang cobani cibaya pore lamsogo sikare bari hai kaisa school ni khelani jagawo tai orowo tini o pandani tuifang chini central ni working president Crossmi Deborma bono ang hambai maya paru tai sini honorable ni ochung thang mania tabok chung pura kesebo ei bubagra maya ganang oti prasar ma banchini nane bagoi kai salama tupukha bola mana tupukha tamana naikha getar tipralen o tiprasa bukung bararo o thanchani bisingo getar tipralen no tubui maya sak tiprasa yok samane mania o bubagra wan sugoi tini nini ani bagoi ei bubagra mokol mukti khiklayo har jaga bola tiprasani kokna o thanchang de hisamane o moi maya ei tiprasara tongo obahai nepriye bot hangkai hatolani phainai norok sira sini baikha bini mongka hatolani bora bot hangkai siathu hangka kai watui biro ramni watui biro bokhe bot aboni puro hangka kai dilli jontor montor thampro je bektino plan khamane o bektino bosta kane mane social media ne bisingo ang nom jotto tiprasara nubai khena o bot hangka kai tiprasa do pharina banchi nai na phalai na nini ani bakrong na phale nongri nani naikha